kaitor naimatui simi tongna nainai rok borok hamchajak kaitor borok no kha kosom rusuknai mathai chapter 5 verse 6 sandi hake norok mannai naitukdi hake norok nuknai dugar budi hake norok phiyogui rujaknai mathai chapter 7 verse 7 Jisu borok no tei waisa hai hinui saka angno o sungsani pohor anoruk thanai borok bo monakmao ma hingla kia thangnani pohor mannai John chapter 8 verse 12 bo aro sogui kaitor ase kaham khlaimano nugui tongthokjak hake norok jottono kha rusugui subraini thani kaham khe krak khe tongdi hinui hinkha Samung chapter 11 verse 23 ang norok no pirmani a kothoma kaham no norok krak khe romui tongkhe muthangjaknai wngya khe norok poito khlaimani abo kusubuya 1 Korin chapter 15 verse 2 Chini subrai Jisu Kristo norok bebak no khairok thung 2 Thessaloniki chapter 3 verse 18